I me varda tuti. Vago vanti. Quei dei Tordonero me ga contà che Enrico Potter se ga divertìo co e gaine ieri st'altro. Te sarè mia drio schersare? I o ga catà sensa braghe nel ponaro. A me pareva uno cusì a modo. E i dixe che ghe ne gabia anca fato fora un paro. Mi no me fido mia de la gente che se ingropa e gaine. Dove veto col quel poastro? Ghe ne go catà do morti nel ponaro, morti col culo sfondà, chisà cosa xe suceso. No so gnente mi. Vago in leto, che xe mejo. Bah.